Hola, soy Robo y esto es Robo Music y el día de hoy vamos a ver esta máquina, el Alexis Micron. Vamos a hacer un mini tutorial para que sepáis, bueno, más que nada cómo trabajo yo, mi workflow con esta máquina y bueno, pues si os puede servir a vosotros para empezar con este teclado por si no sabéis alguna cosa o os es útil, pues estupendísimo. Entonces, pues vamos a empezar, voy a hacerlo un poquito rapidito. A ver si la cámara me da para grabar todo el vídeo así del tirón. Y bueno, lo primero que vamos a hacer es mirar la disposición del teclado. Tenemos dos faders aquí a lo lejos que no se ven porque no he dado el ángulo de la cámara. He tenido que hacer virguerías para que se viera la pantallita pequeña que, tela marinera. Tenemos un pitch aquí que tampoco se ve, que está ahí un poco lejano. Y tenemos tres knobs, 1, 2, 3... a los que podemos asignar cualquier parámetro, efecto, etcétera, etcétera. Tenemos los botones de octava arriba, octava abajo, un botón de acompañamiento para la percusión, un botón para salvar nuestros cambios. La máquina, el tab, que si lo pulsamos pues nos indicará las BPMs, o si lo dejamos pulsado y movemos el knob, este knob de la derecha, que es con el que vamos a hacer todos los ajustes en la máquina. Un botón de frase que lo pulsaremos y ahora veremos cómo hacemos frases y se quedan grabadas, o el latch, que es para que mantenga la nota sostenida. Vale, perfecto. Empezamos con el botón Programs. Pues muy fácil, apretamos Program y moviendo el knob pues elegiremos el programa que queramos. Tropecientos mil programas, patches en esta máquina. Bueno, he intentado cambiar todos los patches yo a mi gusto y he eliminado muchos que no me sonaban muy bien, me sonaban muy planos, y los que he dejado los he engordado y los he modificado y ensuciado todo lo que he podido a mi gusto. Botón Program, simplemente elegimos el patches, el sonido que queramos, y pulsando el knob una vez podemos modificar ese patch. Por ejemplo, este Dream Pad podemos elegirlo y al pulsar pues podemos mandarlo a favoritos, podemos mandarlo a un setup, que es un conjunto de sonidos que podremos asignar a diferentes partes del teclado. Por ejemplo, voy a poner un bajo en esta parte del teclado, aquí un pad y aquí un lead, por ejemplo, y dejar una percusión, o hacerlo en dos partes o como deseemos, ya lo veremos un poquito más adelante. Empezar un nuevo setup o añadirlo a uno que ya haya. Y bueno, pues aquí tenemos la configuración del diseño digital, diseño FM bastante extenso. Hay que ir uno por uno con el knob, o hay unos shortcuts que simplemente apretando Program y eligiendo la tecla, pues mixer, postmix o output o envelope, o por ejemplo aquí osciladores, pues podemos cambiar el sonido y llegar a esos ajustes, a esos cambios más rápidamente. Los cambios que podemos realizar son enormes. Por ejemplo, este pad con los faders ya podemos modificar bastante. El knob está asignado a la FM, este al ring y este al noise. Tanto por ciento más ruido voy a añadir. Pero yo puedo modificar, por ejemplo, el oscilador. Simplemente pulso y muevo y puedo cambiar el oscilador 1, el 2, el 3, un montón de parámetros. Yo os aconsejaría que probarais, los que no sabéis mucho, pues primero con el unísono, con las voces. Esto es una voz, todas las voces, que probarais con la polifonía, o si queréis monofónico. Ya sabéis que monofónico no podéis tocar dos teclas a la vez. Al tocar dos teclas a la vez solo sonará un sonido. Y polifónico, pues podéis tocar varias teclas a la vez. En este caso son 8, creo. Vale,
Perfecto. Y bueno, también os aconsejo que experimentéis con los osciladores, o si ya os es muy complicado, pues simplemente ir hacia a los filtros. Están por aquí, a ver, filtros. Y los filtros son muy interesantes. Esta máquina tiene unos filtros maravillosos. Por ejemplo, el filtro número 1. Aquí tiene un low pause que simula al Júpiter. Y puedo cambiar el filtro. Voy a dejar un acorde pulsado y voy a ir cambiando el filtro. Podemos jugar con los filtros un montón. Mira. También tenemos unos post-profiltros y en el drive podemos elegir compresor, limiter, overdrive. Esto suena muy bruto. La distorsión, por supuesto, y luego un tubean, un pedal de fuzz, y podemos elegir la intensidad 37%, le doy al fuzz a tope. Y como veis, pues vamos modificando los sonidos. No me quiero meter mucho con esto porque esto ya es otro mundo, que es el mundito del diseño de sonidos, el diseño digital. Luego más adelante veréis cómo podéis modificar todos estos sonidos mediante un editor. Hay varios editores, pero podéis, yo he elegido uno, el Control, y es muy fácil verlo en pantalla en el PC y modificar por medio del Sysex, que es el MIDI, que viene por aquí, el cable no se ve, a ver, por aquí, ¿vale? Y conectando el MIDI al ordenador, a la tarjeta, al interface de sonido, pues podéis modificar los sonidos y grabarlos en la máquina o al revés, descargarlos para tenerlos guardados. Bueno, pues este es más o menos el modo programa. Con el modo ritmo, pues lo mismo. Podemos elegir los ritmos con el knob al gusto y podemos elegir uno, el que deseemos, pulsando, y podemos guardarlo en un setup nuevo, elegir los steps por pasos, los bars, podemos tocar el ritmo que queramos, podemos borrar el que hay simplemente pulsando el knob. Podemos borrar una nota, 2, 3, 4, todas. Aquí las he borrado todas, vuelvo hacia atrás y ya no suena nada. Entonces tengo aquí, en esta parte de aquí, los sonidos. Creo que están por aquí. Ahí he creado un sonido. Perfecto, me puedo salir aquí y cambiar cada sonido de cada tecla. Podemos elegir los sonidos que queramos. Por ejemplo, si pulso, pues tengo aquí el bombo por aquí. Aquí está, no sé si se oye bien. Y puedo cambiar mi bombo, por ejemplo, por este mismo. Hay un montón de sonidos. Ahí, perfecto, y simplemente pulso y ya se queda cambiado. Siempre pulsar la tecla Store en cualquier modo de programa o de ritmo o patterns o lo que sea para tenerlo guardado, o simplemente volver a dar al botón de ritmo, pattern o programa para salirse y listo. Los volúmenes de cada sonido. Ahora me puedo salir, tocar una tecla y ahí tengo mi ritmo, por ejemplo, o le di a la
latch y lo dejo prendido pues para ir modificando aquí al gusto, los patrones. Puedo quitarlo dando otra vez al latch y puedo ir nota por nota, incluso puedo mover las notas, puedo elegir, si toco la tecla correspondiente al sonido me cambia el patrón al sonido y puedo ir sobreescribiendo. Incluso puedo colocarme en una nota y pulsar el knob y sin dejar de pulsar puedo moverla, Esto es una cosa que me tarda un poco en descubrirla. Y bueno, pues qué más, puedo pasar de todo y igual que en el programa puedo grabar una copia del sonido que he creado, del ritmo que he creado, borrarlo, cambiarle el nombre. Esto no lo he dicho antes, pero vale también para patrones y programas y para setup. Pues el nombre del ritmo en este caso, y lo que hacemos es pulsar el knob y moverlo para borrar el nombre que hay, y con las teclas podemos renombrarlo como queramos. Si pulsamos una vez la tecla mayúscula, dos veces minúscula y las negras son números, y simplemente pues vamos moviendo el knob y vamos renombrando aquí el ritmo, el programa, el patrón o el setup como queramos. Y bueno, poco más. Los ritmos pues igual, el ritmo pues yo volvería al principio de todo y podríamos mandarlo al setup deseado para tenerlo en un conjunto de sonidos preparados en el teclado. De momento no lo vamos a hacer, vamos a patrones, y en patrones es lo mismo, pero hay arpegios y secuencias que tú grabas y luego asignas a sonidos. Y por ejemplo, esto es una secuencia, esto es otra y tenemos 8000. Esta secuencia está asignada a un sonido, podemos elegir la que queramos, por ejemplo este arpegio, le pulso y mandarlo al setup, lo de siempre, un nuevo setup, y aquí tenemos el pattern, el ritmo asignado a un programa que se llama Com Jazz Guitar. Suena como una guitarra de jazz. Podemos pulsar y elegir otro sonido y mandar ese patrón al setup o guardarlo para luego tocarlo en los programas. Directamente podemos hacer una frase en programs y guardarla en patterns también. Esto, ¿cómo se haría? Pues simplemente voy a programas. Vale, son dos veces seguidas y podríamos tocar la frase y darle a frase, y cuando toquemos una tecla tendríamos la frase ahí y podríamos guardarla en pattern, simplemente pulsando programas y pattern, y podemos asignar esa frase a un programa o el patrón a un sonido o a un setup. Y vamos a aprender a mandar todos estos programas, pattern y ritmos al setup. Entonces, ¿cómo hacemos esto? Pues elegimos un sonido, el que sea, por ejemplo este. Vamos a empezar por ritmo, este que hemos hecho. No me voy a calentar mucho la cabeza, simplemente elegimos este ritmo, le doy un clic y le digo que es en tu setup, nuevo setup, ¿vale? Y le pico y ya lo tengo ahí, pero quiero renombrar el setup, porque no quiero que se llame así. Pues busco el nombre, borro el nombre, elijo un nombre, el que quiera, lo voy a llamar test 1. Perfecto, y simplemente me salgo de aquí o directamente lo doy a Store. Mira, ya está grabado y ya tengo en el setup el beat que si toco sonará. Pero yo quiero que este beat solo suene cuando toque esta tecla de aquí, esta tecla de aquí. No quiero que suene cuando toque todo el teclado. Pues simplemente me voy al beat A con el knob y le busco low key, le pulso y le digo que quiero esta tecla. Esto es como un rango de tecla pequeña a tecla mayor, y ahí es donde puedo asignar mis sonidos, ¿de acuerdo? Entonces lo que vamos a hacer es asignar solamente en esta tecla. Entonces en low key voy a tener aquí mi ritmo, y en high key lo voy a pulsar, voy a tener la misma tecla, y entonces ese rango se va a quedar solo comprendido en esta tecla. Entonces ahora cuando pulse esta tecla de aquí va a sonar mi sonido, y el resto del teclado lo voy a tener libre.
Pero libre ¿para qué? Pues puedo ir al principio de mi setup, por ejemplo, bueno, lo voy a grabar, perfecto, Store, y voy a ir a parte A, podría clicar y elegir un programa, un sonido, el que quisiera. Por ejemplo, aquí Pattern, Autoplayer, a ver. O yo lo que hago mejor es directamente voy a programa sin miedo, me busco el que yo quiera, por ejemplo voy a buscar un bajo y para eso voy a apretar programa y bass, el shortcut que está por aquí, bass, pum, y llego a la lista de bajos y aquí voy a elegir un bajo. Vale, pues a mí me gusta este. Estupendo. Pues pulso y me dice añadir a favoritos. No, le doy al siguiente y me pone mandar a setup, o justamente el último que estamos trabajando, el test 1. Le digo que sí y me dice que en qué parte lo quiero. Pues en la parte A, que es en el que estamos mirando. Parte A, le doy y ya estoy en el setup otra vez en la parte A. Entonces quiero el bajo en esta parte del teclado, aquí a la izquierda. Entonces simplemente voy a Lucky, pulso, le doy a la tecla, no la veis, está ahí la última de la parte izquierda y aprieto y en High Key le doy pues un poquito más hacia adelante, aquí, y aprieto y ya tendría mi bajo en esta parte de aquí, y lo demás del teclado lo tendría libre. Perfecto, vale, pues le vuelvo Store a grabar, le doy a programa y voy a elegir, por ejemplo, un pad, este mismo. Vale, pues igual, programa, pico, le doy a mandar al test 1 y me dice que en qué parte. Si le das a parte A vas a sobreescribir el bajo, entonces lo que tienes que hacer es parte B, adherir a parte B, le picas y ahí tienes el pad, pero lo quiero a partir de donde he dejado el bajo, entonces he asignado el bajo a unas teclas y ahora Lucky, le pico y el bajo lo he dejado por aquí, así que aquí voy a empezar con el pad y vuelvo a picar y High Key lo voy a llevar hasta aquí, hasta esta parte del teclado. High Key, perfecto, entonces aquí voy a tener mi pad y aquí mi bajo y aquí en esta tecla mi percusión. Vale, si quisiera trabajar con esto le daría latch, por ejemplo, dejaría la percusión pulsada, podría experimentar con el bajo y con los pads. El acompañamiento igual, si quiero solo quitar el acompañamiento le daría acompañamiento. Vamos a incluir un sonido más, le doy a Store y le doy a Program y voy a buscar por ejemplo unas teclas. Esto me gusta, por ejemplo, bueno, pues igual, pico, Send to Setup sí, parte A no, en la parte B tenemos, en la parte A tenemos el bajo, en la parte B tenemos el pad y en la parte C le digo que sí y vuelvo otra vez a lo de las teclitas Lucky, lo voy a dejar, aquí es donde dejé el pad, le voy a decir que aquí y en High Key le voy a picar y le voy a llevar hasta aquí, esta negra porque la otra es la siguiente. Las dos siguientes las quiero para percusión. Vale, perfecto. Y entonces ahora tendría esta parte para tocar el lead. Y bueno, pues como veis, grabo y pues tengo mi acompañamiento, mi bajo. Voy a poner el latch para que lo escuchéis todo. Acompañamiento, mi bajo, mi pad. Simple, todo muy rápido y era simplemente pues para que explicar un poquito el funcionamiento de
de esta máquina. Una cosa muy interesante, a ver, si vamos a programas, podemos ajustar cualquier parámetro de sonido a los knobs. Entonces, por ejemplo, si elijo un brace, este mismo, le doy y aquí modificaría el sonido, etcétera, etcétera. Vamos a elegir overdrive. Muy sobrado el overdrive este, y entonces le pico y voy a la cantidad de drive y simplemente dejo pulsado el knob y muevo el otro knob y me pone Mapped to Z. Tenemos 3 knobs, X, Y y Z. Y ahora tengo aquí asignado la cantidad del efecto este que le hemos puesto, que es el Tube Overdrive, vale. Y así podríamos asignar a los knobs pues todos los efectos que nos deje, solo un efecto por knob. Y también a los faders, Y bueno, ¿qué nos falta? Nos faltaría configuración. Configuración, pues es aquí donde tenemos el contraste de la pantalla, el tuning, la velocidad, el MIDI, pues podemos multichannel o podemos un solo canal. Multichannel podríamos asignar cada sonido y cada parte a un canal MIDI, que esto es maravilloso para secuenciar con, pues eso, con un secuenciador, con una MPC, con un Novation Circuit, con un SQ1, con lo que tengáis para secuenciar. Esto también es muy útil para hacer, por ejemplo, esto que se lleva ahora mucho de los dowless jamming, para hacer una jamming solamente con hardware. Con esta máquina simplemente podríamos ya tener pues por lo menos 4 o 5 sonidos, o 2 si queremos, secuenciados por una MPC o un secuenciador. Podemos elegir los tipos de MIDI que queremos, el rotamiento, podemos proteger para no perder los patches, o para que no modifiquemos algo y nos carguemos un proyecto. Y aquí en Sysex, esto es importante, es donde vamos a configurar para mandar por Sysex los sonidos y para cargarlos a la máquina. Y bueno, pues solo deciros, esta máquina me parece que está súper infravalorada. Se pueden hacer un montón de cosas con ella. El sonido es un sonido digital FM, pero que es impresionante. Las texturas y las cosas que puedes hacer con esta máquina es increíble. Tiene varios efectos, chorus, phaser, flanger. Tiene un vocoder que es maravilloso, simplemente para elegir el vocoder. Con programas simplemente elegiríamos la parte de efectos, igual que elegimos teclas, lead o bass o bajo o lo que fuese, pues podemos elegir efectos, y dentro de efectos hay una parte que pone vocoder y simplemente hay que enchufar un micrófono a la entrada que tiene y apretar una tecla y hablar y listo, ya tendríamos vocoder. El vocoder tiene un montón de modificación, podríamos crear un montón de patches de vocoder y de otros efectos que tiene hasta un efecto para hablar como un troll o yo que sé, un montón de cosas. La verdad que es increíble. Tiene también dos partes, MIDI in, MIDI out, y tiene también through, que para conectarlo a la vez con otras máquinas, que eso es muy útil. Tiene dos salidas estéreo y también una de headphones. Y bueno, y eso es todo. Ya sabéis que tenéis en mi canal, en mi Patreon, patches, todos los patches que he creado a lo largo de los años con esta máquina, pues los tengo ahí para descarga. Y bueno, y si aportáis un poquito pues me ayudáis bastante, a ver si puedo seguir comprando equipo, micrófono, cámara, para que esto se vea mejor, se oiga mejor y pueda seguir haciendo tutoriales de máquinas en español. Y poco más. Si tenéis esta máquina, pues disfrutarla, investigarla. Es una máquina que tiene una profundidad bastante majeta y es fácil, incluso yendo parámetro a parámetro con el knob. Cuando te acostumbras se hace rapidísimo el diseño de sonidos. Los que no tengáis esta máquina, pues si veis algún chollo por ahí, yo lo aconsejo totalmente
por 280, 290 euros podéis conseguir una en buenas condiciones, incluso por menos. Y bueno, no tiene nada que envidiar a muchos sintetizadores digitales y yo lo prefiero incluso a algunos analógicos de estos que están saliendo ahora a chorro, Behringer o Korg, etcétera, etcétera. Y bueno, las teclas, como veis, no son micro teclas, son unas teclas bastante majas. Y los sonidos son una pasada. Aquí tenía lo que os he hablado antes de los efectos, el vocoder. Unos efectos increíbles. El Pac-Man. Ruidazos. Sonidos extraterrestres. Helicópteros, sonidos de terror. Lobos aullando. Y científicos locos. Una pasada. Yo me quedo con los filtros que emulan pues el Oberheim, el ARP Odyssey y el Moog, etcétera, etcétera. Tiene 4 o 5 filtros y son una pasada. Hasta los bajos suenan bastante convincentes. Bueno, y el sintetizador me gusta tanto que, bueno, pues que me he hecho un álbum enterito con esta máquina y va a salir dentro de poquito. Es una banda sonora de un libro de ciencia ficción dura, escrito por el escritor Guillermo Alberto Díaz Tamayo. El nombre es El incidente de la Alcubierre. Es una novela apasionante sobre la teoría de nodos. Guillermo es físico y matemático y ha escrito un libro sobre la teoría de nodos y una novela de ciencia ficción que es esta, que me parece una pasada. Y he querido hacerle una banda sonora a la altura. Y bueno, espero que os guste. Todo muy IDM, muy ambient, muy ciencia ficción, tipo Vangelis y tipo un poco Comtrus también. Bueno, tiene ahí un poquito de todo y bueno, espero que os guste. He usado solamente esta máquina, metiéndole también filtros de otros sintetizadores, pero los sonidos son todos del Alexis Micron. Pues esto ha sido todo. He intentado hacer lo mejor que puedo porque la pantalla no se ve, tengo problemas con el equipo de sonido y de audio y lo he hecho como he podido, pero bueno, yo creo que puede servir para algunas personas que quieran saber un poquito sobre esta máquina o que ya la tengan y que no sabían algunas cosas que he podido contar y les sirva. Bueno, ahora os voy a explicar un poquito cómo va el rollo del el editor MIDI. Y bueno, yo he bajado, hay varios, pero yo he bajado el de Control, el ZRLR, el de Control Your MIDI Live. Y bueno, este vale para el Akai Miniac y para el Alexis Micron y bueno, pues está muy bien, es gratuito. Y bueno, he ido a esta página y lo he descargado. Yo trabajo con Mac, así que pues me bajo el DMG, simplemente le he dado 2 clics y pues me ha aparecido esta carpeta, y en esta carpeta lo que hago es abrir con el botón derecho Open, porque si no, no me deja abrirlo y se me abre automáticamente el editor. Lo voy a poner en pantalla completa para que lo veáis. Tengo enchufado el Alexis Micron y pues como veréis aquí podéis simplemente cargar aquí en Load List from File, aquí abajo a la derecha,
una lista de patches desde vuestra carpeta o guardarla, o aquí arriba a la derecha podéis hacerlo por patches, o directamente pues pasar todos los patches que tenéis del Miniac o del Alexis Micron directamente al ordenador para guardarlos, o crear los vuestros propios aquí e ir subiéndolos uno a uno o todos de golpe. Y bueno, pues os voy a hacer una pequeña demostración para que veáis la potencia del editor, porque la verdad es que maravilloso. Y bueno, aquí sí que se ve todo muy clarito, no hay que ir batallando con la mini pantallita, aunque yo estoy muy acostumbrado y ya lo hago desde la pantalla. Pero de vez en cuando, o alguien que le interese mucho la síntesis digital, la síntesis FM, este editor puede ser una herramienta muy buena. Y bueno, pues para que veáis cómo funciona esto, he puesto aquí un patch. Y voy a ir pues tocando un poquito, pues poquito a poco experimentando para que veáis que funciona estupendamente. La gama de sonidos que puedes obtener es increíble. Estos son los filtros, estos que tanto me gustan a mí. Como veis, el Oberheim de la TV3, el Moog, el Jupiter y el ARP Odyssey. Y este que no me acuerdo cuál es ahora mismo. Y también tenemos uno de banda y el vocoder y 3 de vocales. Voy a ir tocando. Este es el segundo filtro. A mí me flipan los del Oberheim. El post-mix, podemos poner negativo, hacer un panning. En el output podemos poner un efecto, por ejemplo, un fuzz. Una distorsión o un limitador. El efecto lo tengo en vocoder, pero podemos poner un chorus. Flanger. Phaser. O el vocoder, que me flipa. Voy a quitar el land para que veáis las notas sueltas. Ahora está en delay mono. Si lo subo. Incluso esto es una pasada para hacer drone, música drone. Ir modificando al gusto. Añadiendo ruido, cambiando los osciladores, añadiendo ruido, añadiendo FM.
Voy a quitar el delay mono, lo voy a poner en reverb en hall. Como veis es una pasada. Como oís. Subimos el unison. Subo el analog drive. Le doy un poco de FM. Cambio el FM. Le meto ruido. Le meto un tube overdrive. Le meto un flanger. Modifico los osciladores. Le quito ruido. Y como veis, pues las posibilidades son infinitas y esto es un maquinón. Para lo que vale, la verdad que es increíble la de cosas que puedes crear con el Alexis Micron. La gente que estéis en Patreon, pues siempre podré comunicarme con vosotros y si queréis hacer alguna consulta o deseáis que siga haciendo vídeos de ese tipo o de otro, pues simplemente me lo comentáis por Patreon y poquito a poco pues iré trabajando y poniendo toda mi energía en hacer nuevos vídeos. Así que pues esto ha sido todo y muchas gracias y chao.